Mi ne volas vivi se mia fromaĝi tranĉilo. La katoj portas ŝuojn, legomoj ne ŝatas vegetaranojn. Foje Duolingo, mia lingvoaplikaĵo, montras strangajn frazojn, kiuj ĉiam igas min ridi. Sed lastatempe okazis stranga problemo en la apo. Mi refresigas mian germanan. Mia patrino estas emerita germana instruistino, kaj parolis kun mi kiam mi estis infano. Tamen nun, 29-jara, post jaroj de preskaŭ neniu kontakto post kiam mi edziĝis. Ŝi diras ke ŝi ne havas homofobion, sed ve, kia hazardo ke ŝi komencis distanciĝi, post kiam ŝi eksciis ke ŝia filino edziniĝis kun virino. Do, fine, post ĉi tiu tempo, mi iom forgesis pri la germana. Mi ne volas perdi miajn sciojn, kaj la germana povas esti utila por la laboro. Mi decidis elŝuti la aplikaĵon kaj komenci de la bazoj denove. Mia kompreno estas bonega, sed mi ne scias skribi kaj havas malmulte da kompreno pri gramatiko kaj genro. Ĉio en la germana havas la viran, inan kaj neŭtran genrojn. Ĉiuokaze, la stranga cimo kiu mi alfrontas rilatas al la demandoj kiuj postulas ke vi parolu en la lingvo kiu estas studata. La aplikaĵo funkcias bone, same kiel mia mikrofono. Mi ĝuste respondas la demandoj, sed mi pensas ke kion ajn la apo diras al mi ne estas la kutima germana. Miaj kapabloj povas ne esti kie ĝi devus esti, sed mi scias kiel aspektas la germana. Ĝi sonas simile, sed samtempe tre malsame. Ĝi estas skribita en la sama alfabeto kiel la germana, sed ĝi aspektas pli malnova, pli malglata. Mi rekonis la vorton Valhalo kelkfoje. Ankaŭ la vokalaj sonoj estas malsamaj, sed mia prononco pliboniĝis. Malgraŭe estas konfuze. Mi sendis retmesaĝon al la prizorgada teamo de la aplikaĵo. Mi diris, mi pensas ke estas cimo kun la germana kurso. Kelkaj en la demandoj pri la parola praktiko ne estas en la germana, sed en alia lingvo, eble de nordia origino. Kaj mi sendis al ili ekrankopion de unu el la demandoj. La respondo estis tre rapida. Ni ne aldonis ĉi tion en la aplikaĵon. Ĉu vi certas ke via aplikaĵo estas ĝisdatigita, kaj ke vi ne uzas korrompitan version aŭ ŝercas interrete? Mi pensas ke mi devintus atendi ĝis post la ŝercotago por aporti ĉi tiun strangan cimon. Sed, ĉar mi ne volas maltrafi mian 268-tagan praktikon, kaj la resto de la aplikaĵo bonas, mi daŭre uzis Duolingon. Malgraŭe mi sendis ekrankopion kaj registron de la aplikaĵo elparolanta la strangajn vortojn al mia frato, kiu multe vojaĝis, kaj al la germana profesoro de mia malnova universitato, esperante ke li ankaŭ kunhavos ĝin kun profesoroj de aliaj lingvoj. Dum mi atendis respondojn kaj daŭre ekzercis, strangaĵoj okazis. Mi volas diri, tutmonda varmiĝo estas kaŭzanta eksterordinaraj veterŝablonoj lastatempe. Sed kiam ajn mi ekzercas ekstere kaj elparolas une la strangaj frazoj, mi aŭdas tondrojn kaj vidas fulmojn, kaj multfoje ŝtormo komenciĝas tuj poste. Se mi ekzercas dum promenado aŭ korpekzercado, mi iom aŭdas duonaron de paŝoj tuj malantaŭ mi, kroman spiron. Ĉi tio estas timiga, kompreneble. Tial mi provis ĉesi uzi la aplikaĵon, kvankam mi bedaŭras la perdo de mia 280-taga sinsekvo. Tio ne funkciis. Mi perdis la konscion la sekvan tagon, kaj kiam mi ne havas pli bonan vorton, vekiĝis. Mi trovis min en la mezo de leciono. Mi ne povas ĉesi uzi la aplikaĵon. Kaj hodiaŭ mi vidis ion stranga. Mi estis ekzercanta kaj mi renkontis unu el la frazoj strangaj. Dum mi sidis en mia korto, rigardante parakampon trans la strato. Estis tondro, kiu iskuis miajn okulojn en iliaj kavoj. Kaj mi vidis grandegan grizan figuron, formiĝanta malsupren de la ĉielo. Sed ĝi malaperis momenton poste, kiam mi stumblis elparolante la lastan vorton. Antaŭ nur kelkaj minutoj, mi havis novaĵojn de mia frato kaj la profesoro. Mia frato pensas ke la cimo estas nur kelkaj vortoj de irlanda origino miksiĝantaj.
Kai, poste que mi sendis pli, li ancora usam pensas, que vancam la tuta foresto de modernai vortoi, en tio que devus esti dudeki unua jarcenta lingvo aplikaĵo. La profesoro kunhavis la timon, ĝis ĝi finfine renkontis lian mezopokan historian samklasonon. Mi ricevis retmensaĝo kun klarigo. Ĝi estas la norena lingvo. Kaj considerante la strangaj okazintaĵojn kaj la fakton ke mi ne povas demeti la apon, mi timas kio okazos, kiam mi finfine ĝuste elparoli. Ĉi tiu retejo estas reala, fidu min. Provu enigi ĝin se vi ne kredas. Ĝi povas generi vizaĝojn de homoj kiuj ne ekzistas, uzante artefaritan intelekton. Sonas interese, logilo por retrompulo kaj tiel plu. Ankaŭ mi pensis tiel. Mi estis fascinita de ĉi tio, kaj daŭre reŝargis la paĝon por vidi novajn vizaĝojn kaj pensi pri kiel ĉi homoj tre realismaj ne ekzistas. Eble unu tago iu naskiĝos ekzakte kiel tiu, kiun la artefarita intelekto kreis. Aŭ eble ne. Kun la senfinaj eblecoj de vizaĝoj, ni neniam scius. Aŭ tiel, mi pensis. Antaŭ unu horo, mi sidis sola en mia dormoĉambro, kaj alklakis la refreŝigan butonon. Mia vizaĝo rigardis reen al mi. Komence, mi estis certa ke tio estis koincido, sed tiam mi rimarkis ke ĝi havas ekzakte la saman kaveton en la vango. Ĉio sur tiu vizaĝo estis la sama kiel la mia, kaj estis ridetante al mi. Mi estus mensoganta se mi diros ke mi ne freneziĝis tuj, sed mi konvinkis min ke tio estas hazarda kaj ke mi nur promenu. Kiam mi eliris el mia ĉambro, mi vidis mia koramikon sidanta sur la sofo, rigardante lian poŝtelefono. Mi nur bezonis iun kompanion. Mia menso estis ludanta kun mi. Ni iris al li kaj sidiĝis, mia kapo sur liaj ŝultroj. Li eĉ ne moviĝis. Mi scivolis kio tion altiris lin. Hej, vi, mi murmuris. Nenio. Kio diable okazis al li? Mi skuis lin. Denove, nenio. Mi aŭdis frapeton en la pordo, kaj li ekstaris, kvazaŭ mi ne estus tie. Kiam li malfermis la pordon, mia gorĝo sufokiĝis, kiam mi rimarkis ke al li mi ne ekzistas. Bela knabino eniris, kaj ili kisis unu la alian. Estis tiel dolorige rigardi. Mi kuris en mia ĉambro kiam ili sidiĝis sur la sofo. Mi rigardis miajn mesaĝojn, mian galerion. Ĉio malplena. Ĉu tio estis kruela ŝerco? Ĉu mia koramiko ŝercas min en la sankti-valentena tago? Ĉu li kisus alian knabinon por ŝerco? Konante lin kaj lian dediĉon al stultaj petoloj, li verŝajne farus. Decidante ke tio estis la sola kredebla solvo, mi eliris, kaj tiam mi rimarkis ke ĉiuj fotoj estas de li kaj ŝi. Aferoj kiujn ni faris kune, memoroj kiujn ni kreis, ĉio estis kun ŝi. Ĉu Photoshop eble? Mi esperis tion. Sed tiam venis en la kapon ke mi estis hejme antaŭ li. Li venis antaŭ kelkaj horoj kaj ni estis kune dum 10 minutoj, antaŭ mi eniris mian ĉambron kaj aliris tiun feka retejon. Li ne povus fari ĉion en 10 minutoj. Mi pensis ke tio estas nur iluzio. Mi iris al li, skuis lin kaj diris inter singultoj. Mi scias ke tio estas ŝerco. Vidu, mi ploras nun, do ĉesu tion. La sola afero kiun li neniam farus estas lasi min plori. Kaj kiam li ne reagis, mi eksciis ke ne ekzistas ŝerco. Mi ne povis kompreni. Mi sciis ke mi ekzistas, sed mi pensas ke neniu alia scias. Tiam, kiam mi provis memori mian nomon, mi ne havis ideon. Mi aliris Facebookon,
ne existis in saluto, ne posta conto. Mi ne povis trovi mia nomon au ion alia, kiu identigas min interrete. Mi ne scias kion fari, mi ne scias kien iri, mi ne scias ĉu mi ĉiam estos ĉi tie, stante neniu kaj nenio, aŭ ĉu mi malaperos, kiam vi ĉiuj aŭdos ĉi tion. Ĉio kion mi scias estas ke mi ekzistas, kaj espereble, kelkaj el vi ankaŭ scias nun. Do, bonvolu, helpi min, trovi min. Ili trovis ĝin en 1974, kaj senlace laboris por konservi ĝin sekreta de la resto de la globo. Ĝi estas en la mezo de la Pacifika Oceano, sed se vi provas trovi ĝin memstare, mi povas promesi al vi ke vi estos turnita. Se ne de la vastaj bluaj akvoj, la registaraj boatoj metitaj tie, donus al vi iun rakonton pri naftoverŝo, trovi malsama vojon aŭ kien ajn vi iras. La teramaso mem estas insulo, sed unu kiu ne estas farita el herbo aŭ tero. Sciencistoj senditaj tien post malkovro prenis specimenojn de ĉio kion ili povis akiri per siaj manoj, kaj eksciis ke preskaŭ ĉio sur la insulo estis kunmetita de homa dono A. Arboj estis farita el homa kora histo. Bulbaj spiraj flavaj sakoj etendiĝis anstataŭ folioj, cometitaj el homa pulma histo. La grundo estis acida, formita de kombinaĵo de nitratoj kaj homa digesta histo. Herbo estis farita el malsamaj specoj de epitelia kaj konektiva histo, iĝante malsamaj nuancoj de bruna, depende de kiom multe da melanino estis detektita en ĉiu klingo. En la tria tago, grandaj ŝvelaj homsimilaj figuroj eliris el la grundo, atacante la sciencistojn je vido. La korpo de la homsimululoj estis dissekcitaj, kaj oni eksciis ke ili estis kunmetitaj de homaj blankaj globuloj. La teorio estis ke tiuj unuoj, cititaj kiel la imunsistemo de la insulo, estis generitaj por forigi la fremdajn invadantojn de sia gastinganto. Ni trovis kaversistemon, kiu estis farita el, vi divenis, homa skeleta histo. Estante scienculoj, ni bezonis respondojn, do ni kaverplongis. La kavernoj estis pli profundaj ol ni povis vojaĝi, kaj estis plenaj de truoj, ĝuste sufiĉe larĝaj por ke unu viro englitu. Dum ni estis eliranta el la skeleta kaverno, kadavro, ŝvelinta kaj putriĝanta, rampis en la kaverno kun ni. Ĝi moviĝis malfikse, kvazaŭ ĝi prenis la tutan energion de la mondo, kaj rampis supren en la kaverno, for de vido. Ni ne havis ideon kien ĝi povus iri, sed post revizii notojn, mi havis ideon. Ni fosis la herbon, farita el alta histo, kiu kovris la grundon, farita el digesta histo. Sube, ni trovis milojn da kadavroj, en malsamaj stadioj de putriĝo. Unuj aspektis kvazaŭ ili estis digestitaj, aliaj aspektis kvazaŭ ili estis modereditaj de fiŝoj kaj ŝvelis dum monatoj subakve. Ni ne havas precizan teorion, sed ni pensas ke la korpoj perditaj en la maro reviviĝas kaj venas al ĉi tiu loko, por esti detruitaj kaj transformitaj en ĉi tiu suspensiaĵo de homaj korpoj. Ni ankoraŭ havas multajn demandojn. Kio ekzakte estas la insulo? Kiel la mortintoj scias kiel iri tien? Kiom longe ĝi estas aktiva? Kiom granda ĝi povus iĝi? Ĉu estas ĉi tiujn demandoj, tiuj al kiuj ni volas scii la respondojn? Ĝi estis kreita la 29 de aprilo de 2021, kaj ankoraŭ estas aktiva ĝis ĉi tiu tago. Ĝi enhavas informojn kiuj ne troveblas aliloke,
detalojn kaj planojn pri tio kio estas farita ĉiu semajne. Ĝi estas Patreon. Kaj ĉio dirita estas vera. Vi povas vidi informoj kiuj ne troveblas aliloke. Sed kio specife? La malantaŭ la scenejo, la procezo de ĉiu filmeto de la kanalo. Vidu, jam estas 30 afiŝoj tie, en kiuj mi parolis pri la malhelpoj dum la filmeto kreado, miaj duboj pri kiu bildo uzi en la filmeto, ĉi tio aparte ofte okazas. Kaj se vi pensas ke la nombro estas malmulte, ne maltrankviliĝu, ĉar ankoraŭ estas multe pli por veni. Mi ankoraŭ parolos, fakte jam komencis paroli, pri la planoj de la kanalo, la rakontoj kiuj mi intencas alporti ĉi tien, la malsamajn filmeto-aranĝojn. Aldone vi ne nur vidas kion mi faras, vi povas interagi kun mi, kaj rekte helpi min kun ĉi tiuj ideoj. La ligilo estas ĉi sube en la priskribo. Iru tien kaj partoprenu en ĉio. Ĝis poste.